Chris Summers dwi, ac dwi yn head chef yn yr Oystercatcher yn Rhosneigr, a hefyd dwi'n cydlynydd i Porthu Pawb yn Nghaernarfon. Heno, dwi'n mynd i coginio beef burgers a loaded fries dwi wedi bod yn fel arfer wneud ar Facebook a Instagram, so dach chi fan am treat heno. Dwi am dangos i chi step by step method o sut i wneud y beef burgers, which sy'n bwysig, a dwi'n mynd i ddangos i chi sut i wneud y loaded fries hefyd, so dach chi fan am treat iawn heno. So mae eisiau torri'r ionyn reit man, y mwyaf man y gorau. Mae eisiau ychwanegu hwn i'r byrgyr ag y fries hefyd, jyst i adio chydig bach mwy o flas ar y ddau. Wedyn, da ni'n adio chydig bach o spring onion. Mae yna ddau reswm pam da ni'n gwneud hyn. Hefyd am y blas a reswm o cosmetics. Mae cael chydig bach o gwyrdd ar ben y bwyd yn edrych reit neis i sbio ar hefyd, so dyna ni. So fel un da ni'n gwneud y burgers, mae o mor hawdd i wneud. Y step gyntaf, da ni'n gwneud nhw fewn i peli. Wedyn, da ni'n torri nhw fewn i hanner a squashio nhw lawr fewn i siap. Mae o mor hawdd i wneud, da chi mond angen gwachod hwn un gwaith. O Owen Owen, da ni wedi cael y cig heddiw. Mae'n bwysig i fi defnyddio cynnyrch lleol, a i fi yn bersonol, dos yn llaw well am cig na Owen Owen yn Nghaernarfon. Wedyn, da ni'n mynd i torri'r cig i seis. Ac ar ôl hynny, da ni angen fflatnu fo lawr a rhaid o fewn i siap digon fawr i ffitio yn y bun. Ond mae'n bwysig pan da chi rhaid yr byrgyr i lawr ac rhaid o fewn i siap bod y cig chydig bach mwy na'r bun, achos pan mae o yn y pan ac yn coginio yn y gres uchel, fydd y cig yn shrinkio i seis. So mae eisiau gwneud saff bod o dal i ffitio yn y bun ar ôl i coginio fo. So, wan da ni'n mynd i wneud y loaded fries. Mae hwn yn hawdd i wneud hefyd. So, wan da ni eisiau cwcio'r fries gyntaf. Wedyn, da ni'n rhaid y fries ar tre, rhaid y caws, be bynnag arall da chi eisiau rhaid arno fo, a wedyn da ni'n grilio'r caws. Gwllwn o fries yn y ffreiar, wneud yn saff bod y ffreiar wedi cyrraedd yr tymeredd iawn, a wedyn rhaid o lawr tan mae o yn golden brown, crispy, ac yn barod ac y ffordd da chi eisiau fo. So wedyn, da ni'n rhaid o fries ar grease-proof paper. Wedyn, da ni'n ychwanegu llwyth o caws. Os ydych chi fatha fi, newch chi raid llwyth o caws hefyd. Wedyn, da ni'n rhaid yr holl beth o dan y grill, jyst i meddalu'r caws i gyd ar y top. Ond rhyw 10-20 eiliad wedyn, bydd y caws i gyd wedi meddalu a yn barod i raid i fewn i bowlan. Wedyn, da ni'n rhaid chydig bach o'r ionod da ni wedi torri, chydig bach o'r spring onions, a sauces dwi'n gwneud yn hun adra. Burger sauce, kimchi mayonnaise, a chydig bach o halan a pupur. So, wan da ni'n mynd fewn i'r part lle mae yna mwy o hwyl. Da ni'n mynd i cwcio'r burgers. So, da ni'n dechrau off wrth rhaid chydig bach o olew. Wedyn, da ni'n rhaid y burger ar. Os ywch chi sylwi, dwi'n rhaid dim halan na pupur na'n byd wrth siapio'r burgers, a mae yna reswm yna. Os na halan yn mynd ar beef cyn coginio, mae o'n dechrau chwarae fo'r proteins i cig, a mae hynna'n effeithio blas. So, rhaid y cig ar, a wedyn, digon o halan môl. Os da chi fatha fi, newch chi roid lot o halan yno. Chydig bach o pupur. Da ni'n troi y burgers. Ac yn syth ar ôl troi y burgers, ar ôl mond chydig bach o amser, da ni'n rhaid y caws arno. A wedyn yn syth ar ôl rhaid y caws arno fo, da ni'n rhaid y cya. A be mae hynna'n neud ydy, mae'n achosi'r caws meddalu neis ar y beef. Amser bildio'r burger rwan, mae hyn reit haws. Os da chi'n licio salad,
paid rai salad yna fo, os ti'n licio tomatoes, paid rai tomatoes. Ond un beth sy'n bwysig ydy, mae'r bun yn gorau cael ei toastio, a mae'r cig yn gorau bod yn perffaith, efo llwyth o caws yna fo. Wedyn, os da chi fatha fi eto, rhaid llwyth o burger sauce, chydig bach o ionod, chydig bach o'r spring onion, a mae'n barod i fynd. Wel, sbiwch ar hwnna, perfection dwi'n galw hwnna, a newch chi ddim gweld dim byd dylach na hwn yn Nghaernarfon. So dyna ni, ffordd simple iawn i wneud cheesy beef burgers a cheesy loaded fries. Gobeithio newch chi enjoyo fatha dwi'n mynd i wneud wan.